ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel, Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni October praw 2 ya shani hta gaw, bat mi laman Myitkyina News Channel hta shapoi mat ai shiga ni hpe bai kahkyin nna shapoi ya na re. Ndai lamang hpe shani shagu Myanmar mung ahkying 8 hkying 9 minit 30, mita ban 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, mita ban 16, megahertz 17.73 ni hta lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Jinghpaw Mungdaw Wudau Muklung Jubili mare lai, sidam mare shang wa ai shara na hpyen yen kyem hta, asak kaba sai ni a matu malu masha hte si mawan ra nga ai lam chye lu ai. Shang gumhpraw n nga masai, asak kaba sai ni, ndai hpang gun rai manu rawt ai hta mayak nga wa ai majaw, malu masha hte si mawan ni ra nga ai re lam, karum kahtau galaw nga ai, sara Hkawng Hkawng gaw Myitkyina News Channel hte tsun ai re. ငွေရှာပေးမဲ့လူမရှိတဲ့ မိသားစုတွေဖွားဖွားကြလို့ တအားခက်ခဲသွားတာ သူတို့တော့ သက်ကြီးပိုင်းတွေကျတော့ အဓိကလိုတာတော့ စားစရာရယ် အားဆေးတို့ရယ် အခုခုနပြောတဲ့ အနွေးထည်ရယ် အဲ့ဒါလို Gumhpraw tam ya na masha n nga ai ni, asak kaba sai ni gaw grai yak mat ai. Madung ra ai gaw malu masha, n-gun tsi, ntsa palawng ni rai nga. Ya jan manu hpa dik ai, Chindung n-gu buk mi gaw mun 4 jan jaw na mari sha ra ai lam chye lu ai. Malu masha hte si mawan ni sha n-ga, kashung da shang wa sai majaw, ntsa palawng hte nba ni mung ra nga ai lam matut tsun ai. စီတန်းနေရာကျတော့ ဟိုပါ အပင်တွေဘာ မရှိဘူး ဟိုဟာ ဧကအများကြီးဆိုတော့ ဟိုဟာ လေတအားတိုက်တဲ့ခါကျတော့ နှင်းလည်းထူတယ် အဲ့ဒီညကျတော့ အဲ့ဒါကြောင့် Sidam dai shara kaw hpun ni n tu ai, shara grai dam ai majaw nbung grai bung ai, numri mung htat ai, myu kaw na hta nga yang gaw dai kaw grau katsi ai, shanhte gaw asak kaba sai ni re ai majaw, katsi n hkam ma ai re, dai majaw ntsa palawng ra nga ai. Dai shara gaw shawng asuya lakhtak hta shara jahkrat da ya ai rai nna, shanhte gaw Hkarang Hku, Hkarang Htidam, Nawya Yang, Nhka Ga, Dingsa, Hpakant Yang dai mare maga na mare masha ni rai lam chye lu ai. Dai shara gaw Putau nbungli daru kawn, teng masat ram tsan ai rai nna, karum shingtau mayu ai rai yang, matut mahkai hpung hkring jat, W Hkawng Hkawng, 079 428 048 253, 07 250 138 595 ni hta mai matut mahkai wa ai lam tsun ai re. Myitkyina Muklum Dumgan mare makau Myen hpyen ma ni hte mare na masha lahkawng mawdaw adawt hkat ai mabyin, September shata 17 ya shani byin lai wa nna, Myen hpyen ma ni mare kata shang wa ai majaw, jawng ni pat da ai kawn bai hpaw sharin nga sai lam na chye lu ai. Numsha lahkawng hte Myen hpyen ma lahkawng mawdaw adawt hkat ai hpang, mare kata san jep ai ni galaw lai wa nna, mung shawa marai 10 hpe mung, မြောက်ပိုင်းတိုင်း စစ်ဌာနချုပ် de woi mat nna, san jep ai lam ni nga lai wa sai re. Dai zawn re nna, Myen hpyen ma ni mare kata shang wa ai majaw, mare masha ni hkrit kajawng nna, jawng ni pat kau ai hte, nta htinggaw law malawng hprawng yen mat ai lam nga lai wa sai hpe, mung shawa langai Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Ya ten hprawng yen nga ai mung mare masha law malawng mare de bai nhtang wa sai rai nna, sadi maja let nga nga ai lam mung shawa langai mung matut tsun ai. Myen hpyen dap kawn lahta na mawdaw adawt hkat ai mabyin hte seng nna san jep na matu, mung shawa marai 10 hpe woi mat nna, dai kaw na marai langai hpe gaw ya du hkra n dat ya shi ai lam hpe mung na chye lu ai. Dumgan mare hta nta htinggaw 200 jan daram nga nna, mung shawa 4000 jan nga ai mare langai re. Ya aten Dumgan mare shingdu maga na bum de Myen hpyen ma ni hpyen n-gun 200 daram shara jahkrat nga ai hpe mung na chye lu ai. Jinghpaw Mungdaw, Hukawng ni du lam ntsa na, mare langai rai nga ai, Nawngmi mare hta, wa ni hta wa li byin nna, si sawng wa ai lam, na chye lu ai. September shata 1 kawn hpang nna, ya aten du hkra, shani shagu ngu na daram, wa ni si taw nga ai hte, yawm htum 50 daram si mat sai lam, ginra masha langai, Myitkyina News Channel hte ya na zawn tsun ai. Si mat ai wa ni gaw, shat n mai sha nna, si mat ai ni byin ai hte, kap bra lawan taw ai lam chye lu ai. Ya ten, wa li byin ai wa ni hpe tsi saya ni tsi htu ya ai rai tim, ana n lu htinghkang shi ai hpe mung chye lu ai. Ya na zawn wa li byin ai gaw, lawu mung na htaw lung wa ai wa ni hta na, lam ka-ang hkan si mat ai wa ni hpe, nung myi mare shinggan hkan e kabai da ai kawn, mare kata na wa ni hta kap bra wa ai re lam, mare masha langai masam maram da ai re. Nung myi mare gaw nta ting gaw 1000 daram nga nna, nta shagu ngu na daram wa rem ma ai re. Ya na zawn wa ni hta ana kap bra lawan taw ai majaw, masha hkan e mung kap bra machyi wa na hpe mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Facebook hku nna shanhte a news feed shiga hkap la ai hkrang nnan hpe Myanmar mungdan hta hkrang shapraw ai lam n galaw na matu, shiga magam dap ni hte shiga ahkaw ahkang hte seng ai uhpung 43 kawn shadut shatsam dat ai re. Gade n na ai ten hta shachyen sa wa na news feed shiga hkap la ai hkrang nnan gaw, shiga hkap la lu ahkang, wang lu wang lang tsun shaga lu na ahkaw ahkang hte shiga magam dap ni a ahkaw ahkang ni hte shinggyim ahkaw ahkang hpe jahkrit shama nga ai lam ni a majaw, ya na zawn tsun shadut ai re lam ndau laika hta lawm ai re. Internet jai lang ai ni a news feed ntsa mung shawa hte seng ai lam ni tang madun ai hpe shayawm na matu, Facebook a algorithm ngu ai manghkang hparan hpareng ai hta hkan nang hkan sa ra ai rip kawp ladat hpe gram lajang ai hpe mungdan nkau hta 2021 ning nnan daw kaw galaw hpang wa ai re. Mung shawa hte seng ai lam ngu ai hta mabyin manghkang kawn, Covid-19 ana hte seng ai ahkyak ai lam ni yawng lawm ai re. Facebook news feed gram lajang ai majaw, shiga magam dap ni hte kaga ginlam mara shalun ai ni hta sa du yu ai masha yawm mat na re hte, dai zawn yu ai masha yawm mat ai majaw, Myanmar mungdan masha ni a shiga hte ahkaw ahkang ni tawt lai hkrum nga ai nga nna mung tsun ai re. Myen hpyen darum gam zing ai a majaw, asak shim lam tsang ra ai de hkrum katut nga ai Myanmar mungdan masha ni hte shiga magam dap ni a matu, gade daram hkra machyi wa na ngu ai hpe bai sawn dinglik ya na matu, gumpyawn hpyi shawn dat ai re lam ndau laika hta lawm ai re. Dai ndau laika hpe Meta Company a CEO ningbaw rai nga ai Mark Zuckerberg hpe mung sa da ai re lam chye lu ai. Shwigu Muklung na Zinpung mare maga Myen hpyen man ni du shang wa ai majaw, mare masha ni hprawng yen nga ai re lam chye lu ai. Manmaw Muklung kata na Sinkan mare hpunggi jawng hta dap jahkrat da ai Myen hpyen ma 120 jan daram gaw, Zinpung mare maga de Oktoba shata praw 1 a jahpawt hkying 9 jan daram kawn, lagaw hte hpyen man pru mat ai re lam mare masha langai tsun ai. Dai Myen hpyen ma ni gaw, Manje 601 dap kawn, September shata 30 ya shani, shana daw hkying 2 daram hta, hpyen mawdaw lahkawng hte dai hpunggi jawng de du shang wa ai re lam chye lu ai. မနေ့က 2 နာရီလောက်မှာ ကားနှစ်စီးနဲ့ ရောက်လာတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ Tatiko ဘုန်းကြီးကျောင်း၊ ဘုန်းကြီးကျောင်းနှစ်ကျောင်းရှိတယ်။ Mani hkying 2 daram hta mawdaw lahkawng hte du wa ai, Tatji Kung hpunggi jawng kaw, hpunggi jawng lahkawng nga ai, lawu hte lahta, ya gaw lahta jawng kaw hkring ai, hpyen man du jang dai kaw sha shang ai, kaga de n shang ai, ya pyi hpyen man gaw Zinpung de pru mat sai, mana gaw anhte kaw du ai, Zinhkan kaw du taw ai hpyen n-gun 120 daram nga ai, ya Zinpung de du mat sai. Ya na zawn mare kata Myen hpyen man ni du shang wa ai majaw, mare masha ni ni nawn ai jinghku ni nga ai shara de koi yen nga ai re lam matut tsun ai re. Sinkan ဘက်ကိုလည်း ရောက်တယ်။ နောက်ပြီး ရေယိုရှိတော့ Sinkan ဘက်ကို ရောက်တယ်။ Sinkan maga mung du ai, ngut nna tsi kaw tsi hkan maga mung du ai, Shwegu maga mung du ai, Jakli ni hte nkau mi gaw Shwegu de hprawng ai, nkau ni gaw tsi kaw tsi hkan maga Jakli hte hprawng ai re, hpyen man n nga jang she bai wa nga, dai hku rai nga. Zinpung mare gaw Mali hka hte Manmaw Mandalay lam kaba lapran kaw nga ai rai nna, nta ting gaw 100 daram nga ai mare mung re. Lai wa sai August shata hta mung, mung shawa mawdaw hte hkan yu wa ai Myen hpyen ma lahkawng hpe, dai mare makau kaw mung shawa makawp maga hpung kawn rim ngut ai hpang, Myen hpyen man du nna, mare masha ni koi yen ga lai wa sai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.